Yeremías dos. Israel ta bandoná Dios E palabra di señor a yega na mi, bisando, Bai, i proklamá pa Jerusalèm tende i bisa, Asina señor ta bisa, Mi ta kòrda e fieldat di bo hubentut, e amor tempu ku bo tabata brùit, kon bo a sigui mi den desierto, dor di un tera ku no a wòrdu sembrá. Israel tabata santu pa señor. E promé fruta di su kosecha. Tur ku a kome for di dje a bira kulpabel, maldat a bin riba nan, señor ta deklará. Skucha e palabra di señor, o kas di Yakòb i tur e famianan di e kas di Israel. Asina señor ta bisa, Ki inhustisia boso tatanan a haña den mi, ku nan a bai leu for di mi i a sigui tras di banidat i a bira bano? I nan no a puntra, Unda señor ta, kende a saka nos for di tera di Egipto, kende a guia nos dor di e desierto, dor di un tera desolá i yen di buraku, dor di un tera seku i di sombra di morto, dor di un tera kaminda ningun hende a yega di pasa, kaminda ningun hende a yega di biba? I mi a hiba boso na un tera fruktífero, pa boso kome di su fruta i di tur loke ta bon den dje. Ma boso a bin kontaminá mi tera, i boso a hasi mi erensia un abominashon. E saserdotenan no a puntra, Unda señor ta? I esnan ku tabata tin e lei den nan poder no tabata konosé mi. E gobernantenan tambe a transgresá kontra mi, i e profetanan a profetisá den e nòmber di Baal i a sigui tras di kosnan ku no ta di probecho. P'esei lo mi sigui pleita ku boso, señor ta deklará, i ku yunan di boso yunan lo mi pleita. Pasa anto bai na e teranan na kosta di Kitim i mira, i manda mensahero na Kedar i opservá di serka, i mira si algu manera esaki a yega di sosodé. Akaso un nashon a yega di kambia su diosnan, maske nan no tabata dios? Ma mi pueblo a kambia nan gloria pa kosnan ku no ta di probecho. Keda babuká pa motibu di esaki, o shelunan, tembla i keda mashá desolá, señor ta deklará, pasobra mi pueblo a kometé dos echo di maldat, nan a bandoná mi, e fuente di awa bibu, pa traha rembak pa nan mes, rembak kibrá ku no por tene awa. Israel ta un esklabu? Òf e ta un sirbidó for di nansementu? Pakiko el a bira proi? Leon chikitu a gruña kontra dje, nan a gruña duru. Nan a laga su tera keda desolá, su statnan a keda destruí sin habitante. Tambe e hòmbernan di Memfis i Tafnes a feita korona di bo kabes. No ta bo mes a buska esaki dor di bandoná señor bo Dios tempu ku el a guia bo den e kaminda? Awor pakiko bai Egipto pa bebe awa di riu Nel? Òf pakiko bai Asiria pa bebe awa di riu Eufrates? Bo mes maldat lo koregé bo, i bo apostasia lo reprendé bo. Sabe anto, i mira ku ta algu malu i amargo ku bo a bandoná señor bo Dios, i ku bo no tin temor pa mi, e señor Dios di ehérsitonan ta deklará. Pasobra hopi tempu pasá mi a kibra bo yugo i a kibra bo kadenanan, ma bo a bisa, Mi no kier sirbi! Pasobra riba tur seru haltu i bou di tur palu bèrdè bo a kai drumi manera un prostituta. Tòg mi a plantá bo manera un mata di wendruif skohí, un simia kompletamente fiel. Kon anto bo por a kambia bo mes mi dilanti i bira spreitnan degenerá di un mata di wendruif shimaron? Maske bo laba bo mes ku soda brabu i usa hopi habon, tòg e mancha di bo inikidat ta mi dilanti, señor ta deklará. Kon bo por bisa, Mi no ta kontaminá, mi no a sigui tras di e balnan? Mira bo kondukta den e vaye, mira kon bo a hasi! Bo ta un kamel yòn i liyé ku ta kore bai bin, un yewa shimaron, kustumbrá ku mondi, ku den su pashon ta snuif bientu, i den su tempu di dèk, ken por kontrol'é? Ken ku busk'é no tin mester di kansa kurpa, den su lunanan lo hañ'é. Pèrkurá pa bo no ta pia bou i pa bo garganta no seka. Ma bo a bisa, Nò, no tin speransa! Pasobra mi a stima stranheronan i lo mi sigui nan tras. Meskos ku un ladron ta keda na bèrgwensa ora ku e wòrdu atrapá, asina e kas di Israel ta keda na bèrgwensa, nan mes, nan reinan, nan prensnan, nan saserdotenan i nan profetanan. Kendenan ta bisa pida palu, Abo ta mi tata, i un piedra, Ta abo a pone mi na mundu, pasobra nan a bira nan lomba pa mi i no nan kara. Ma den tempu di nan kalamidat nan lo bisa, Lanta i salba nos! Ma unda bo diosnan ta ku bo ta traha pa bo mes? Laga nan lanta, si nan por salba bo den tempu di bo kalamidat, pasobra bo diosnan, o Juda, ta mes tantu ku bo statnan. Pakiko boso ta pleita ku mi? Boso tur a transgresá kontri mi, señor ta deklará. En bano mi a kastigá boso yu hòmbernan, nan no a aseptá korekshon. Boso mes spada a devorá boso profetanan, manera leon ku ta destrosá. O generashon, skucha e palabra di señor. Ta un desierto pa Israel mi tabata ta, òf un tera di skuridat profundo? Pakiko mi pueblo ta bisa, Nos ta liber, nos no ta bin serka bo mas? Un bírgen por lubidá su adornonan òf un brùit su bistí? Tòg mi pueblo a lubidá mi pa dianan largu. Esta bon bo ta prepará bo kamindanan pa buska amor! P'esei asta muhénan malbado bo a siña bo kamindanan. Tambe na bo sayanan hende por haña sanger di e pober inosentenan, kendenan bo no a haña ta kibra drenta kasnan. Ma apesar di tur e kosnan aki, bo ta bisa, Ami ta inosente! Siguramente su rabia ta kita for di mi. Mira! Mi ta bin pa husga bo, pasobra bo ta bisa, Mi no a peka. Pakiko bo ta keda kana rònt asina kambiando bo kaminda? Egipto tambe lo pone bo na bèrgwensa, meskos ku Asiria a pone bo na bèrgwensa. For di e lugá aki tambe lo bo sali ku man na kabes, pasobra Señor a rechasá esnan ku bo ta konfia den, i lo bo no prosperá huntu ku nan.